my own version Filipino style adobo. Hi guys! Welcome back to my channel. This is me, Catherine Cabiles, and today's series we're gonna cook Filipino style chicken adobo. So papakainin natin sila ng Filipino style chicken adobo. Kasi gustong-gusto naman din nila yan. Nagluto ako once, so naubos siya. So magluluto ako ulit. Ito yung pang twice. Okay, so tara guys, let's go. First, kakailanganin natin ang ating manok. Ito yung manok natin. So doon tayo sa ating ingredients. Olive oil. 2 kinds of soy sauce. Ito yung isa, ito sa left side. Ito yung maalat na soy sauce. At ito naman is yung sweet and mild soy sauce. So, meron pa tayo dito. Mawawala ba ang garlic and onion, sibuyas at saka bawang. Bawang at saka sibuyas. And then, dito naman I have here ginger, bay leaves, crushed pepper, black pepper, yung tinatawag nila na kamun or cocktail. And yan. So, yan ang ating mga ingredients. So, yun. Yuhu! So, in a pan, lagay natin yung olive oil. Around 3 tablespoons. Healthy siya kasi olive oil. Ayun. And then saute the ginger. Yung luya. Unahin natin yung luya. Ako kasi inuuna ko yung luya para mas mabango siya. And then next natin yung garlic or bawang. Nabango na siya. Then next in line, onion. It will be golden brown. Hintayin lang natin saglit.
Ayan, I think okay na yan. So, sunod natin yung chicken. Let it for a while hanggang sa matanggal yung unwanted amoy ng chicken. Ayan. Ilagay na natin yung ilagay na natin. Ayan. Ating pampalasa. Then mix it again. Okay. And soy sauce. Mix. So ako guys, hindi na ako naglalagay ng salt or asin kasi nga yung soy sauce dito is ano siya, medyo maalat talaga siya. Kaya no need to add salt for me Kasi naman sila ayaw nila yung masyadong maalat eh. Kaya okay na siya. Then, let it sit for a while. Let it set for a while. Hanggang sa maluto siya. And, balikan na lang natin later. Okay. So, at dahil hindi pa naluto, magti-tiktok muna ako. This is it. Oh, my own version, Filipino style adobo. Yoo-hoo.
So that's all for today. And it's well done. Thank you for watching. Until next time. Bye-bye.